USteenbok ukhe wabasiphathiswa seKaizer Chiefs kunye neMamelodi Sundowns. Nje umnqophisi wezobutekniki kuSAFA. Isikhala sivalelwe kwesiso losavuleka nakuza kuphela ikontraka yobe kasiphethe uNel Tovi ngo-2020. Owajanyiselelwa kwesikhatshana nguFrance Mogashoa. Ubudlelwano phakathi kweSAFA nePSL abusibuhle, kanti umsebenzi afuna ukuthoma ngawo uSteenbok. It's very important that the relationship between the national coach and the and the and the and the, and the professional coaches, it's really in a good state. So I will really encourage, but I'll take it upon myself. Nakusenjalo, lithuthukile izinga labomma lokudlala ibholo. Lokho kufakazelwe iBanyana Banyana nayithumbe i-Women's Cup of Nations ngovela bahlinze wanonyaka nje. Nanyana kunjalo, uthi uSteenbok kusesekuningi okusafanele kwenziwe. USteenbok uzimisele nokukhuthaza ibhola erarhwa kwenkolweni, kanti godu uphethe nelayisensi ephezulu ye-CAF A neSAFA.